Gorkhanti ke parlo borpong khelante rangarong pen dolamara an juja e pen kewan. Sonsi lakha kripli Gorkhanti ke parlo borpong khelante rangarong maker. Babu tiso achor sangpi mina teronpi arta phoke bana sarpi. Keso kachelangji aphan borpong khelante rangarong pen dolamara an kiso kachelang damji aphan juja e pen kachar chong pen bangsi. Tarapong pen ke pick up pen si ke pon. Lasi ning ke mepen nangpi pajer dunji aning hang pulote bank account number 36078663869 IFSC code SBIN 0003050 lapen mobile number 7306483886 humri ignon tangti non angton pen pherangkia theng no kaning jipon alamle arjupon ik sinang non nilitum kisu kecewan lapu dalam ras kewang athike lalo niliham sarpi alang li kisu kapangji chuning pen lo ke chuning pening stame ni tum si chalang mom lo ahi ipon pe ke kom lo bon aprang si ke pon bang ke chuning ke lapu gulaghat na lo chukhela anathulo ada bokajan na chelang lo tapente ko hemche wan thu si aku lepu dalam rata aku cewan tu lah arlong ake su poja lah operation mu wese masih ada mission along aku rusara tum kini nang rabji po masih daksi cepon lo masih ingke komucot masih aku hem cewan tu lo tapi aku bat hucet ake su nang long tu lo masih aku ini tum hapu dok muka tak cepon lo ada dok muka celang si ingke ada kecelang pensitame Akisu bang result nang iklang mangkala lo asar pi bang aking kini arkling kom tanglo lapente arlong ta mi pa mi mila payala masing ke adwai ka do winang ludun lo masih lasa adwai chu lo anke aku chupen asar pi bang bimari ong masih apuarting rong ala adwai bang bisi power ong ma acha nten lo nang lang dila so sar pi bang ke nang liga chepho ke kopila nili chepho bang ke nili hem asar pi binong lo nang li sar pi lo de nten nang li non la kopila pu po mane la so lang li ke so ke ning kahani ki thom do el ke de nten la song bong pen non ke so ka che lang ye long te ke dam tang ke so che lang long tanang tum ha ke the ding tum nang rab dun ma Kecil ding tumbang lagi sekai sita non mat ke ni tumlong theklong lelang pot ke ha se mitang jung aja kong se ni tum apu se cross bomb lo ni tum chuneng dam ta tame hatiar se tame chi yor se akola pen hembari kowe bithi adok wiam da chi yor lab lo peningan bang ke kisung ang par ke thekthelo thege sumar ka charli ans tame tikok la bason nong se tame nili samar Alam itu bapa ni tum ke dak long tok masih birta tumi culu thek sedelo ni tum media se tami ni long ni tum se tami coba thek sedelo polo lasi non nang lihin pen nang li phan se tami curulo lasi non media thek no lang li ke thek ding no han chuning ri kang tung ke ni tum family hoi peng chuning ri kang tung la lo tum cheng hona chairman lo raju ti so ke hai la lang li ko kan thi pen ke ja bang phulo pente akola CEM telegram rong ha ke hai phang satame chuning rilo nang le tum kang hon pen nang rap itha ni le tum labang so ke su pen ki jok ke long kang tung se ni tum bang ne kar i lo as nang tum nang rap son tem se ni tum bang ke to war